Anti drugs aputhak KSA asongja atum armu kachijeng pon. Ado ahoi Cheraikom asong pen patumi Tapat Langkeroi ahema mate pillar along kahumri. Kardom, pini arni kangsam abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Lakha 11 Langpher constituency arlo anti drugs aputhak KSA asong atum ahin pen Bahuni Adarso pen Volongkom Aji ahithi an armu kachijeng asai kedeng pon. Labangso armu kachijeng pon along kachipatirpi pon lake Volongkom Aji Branch Committee amaiphu Robi Singnar ahin pensi chipatirpi pon. Lapen labangso anti drugs aputhak armu kachijeng mate kachisong pon along nangchetongdun lake Central Committee chunbang Biswajyoti Teron, Ajoy Rongchehon lapen KSA asongja klembangphu bangphi atum chetongdun. Labangso armu kachijeng pon along lake riso ejang atum drugs kecho ington nangpo lapen raki ahormu kecho ington nangpo, drugs kejor ington nangpo pusi hangtaram pon. Lapen drugs kejor, drug kecho, araki ahormu kecho atum aphan nem ingnang pon nangji pusi pachini pon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Je drugs kecho lapen drugs araki ahormu kerim atum akai abangke lake itum alongri mate itum akhei aphan kemesen nangthek kali, laporsi labangke nelitum abangke alangtum aphan pachini kangtung abang lapu-an helo, kevangjilang arni pen abangke ilitum alongri arlo sitame raki ahormu kerim mate la drugs kecho, drugs kachojor atum aphan jasemet sorkar atum, administrative atum, law and order atum ingsai pon nangji lapen nep ingnang pon nangji pusi nelitum abangke pachinilo. Athe drugs kecho abangke lake pini nangli jongsi chodet pulo tangte penap penapdik abangke lake isi a-ove atum si lake nangchingbidun rokpo lake isi a-ove aphan generation gap pu nelitum kipupu isi a-ove abangke lake lodetpo pinak aporsi khei aphan abangke lake akangting atovar kejapon lapusonsi ilitum abangke munthi ponlo, lapusi ilitum abangke lake drugs kecho lapen kachojor atum aphan tame isivet akangsai si ilitum pinai le latum aphan prapjin pen abangke ilitum alongri along pen arkok lor nangpo lalo. Ini demand abangke. Tang arni setame center along setame pedo ponlo, Kheroni along setame pedo ponlo, Jengkha along setame pedo ponlo, lapen Vothatlangso along setame pedo ponpo, don kevangjilang abangke lake Diphu ahithi along mat tame ilitum kebi ponji aphan abangke ilitum chingvai ponpo. DC atum aphan kapachini kangtung abang lapulo, mate SP atum aphan kapachini kangtung abang lapulo. Atok ano rong rup arlo pu setame joi joi pen lapuson kachojor lapen kecho atum dopik, alanglitum aphan abangke lake ritarli pen amatsi jail beng nangji lalo. Karbi, maximum the Karbi youth will be very destroy their life. So, from this platform, I would like to give a message to all the people of Karbi Anglong that those who are consuming drugs, from today onward, that you are all stop from consuming drugs, because now we are operation against this consuming to those person to drugs. So the KSA always demand to the authority, the commissioner, DC, that those who are consuming drugs to arrest them and put jail to them, send in jail to them, because if they are not taking responsibility, then upcoming generation will be very destroyed for our society. So this is a small message from us. Kedamtang niphai 2 arni Tapat Langkeroi lapen Meghalaya border ari an kahumri dam. Labangso along nangkachetongdun lake advisor akehai Welcome Teron, convener akehai Borsing Ingti, dunmaiphu akehai James Phangcho lapen Tapat local atum ta chetongdunsi mesen pen Karbi Anglong adu ahoi pillar along an paledam. Lapen labangso pillar alam ethethini alam chiki chethan pon. Halapu akehai Welcome Teron pen kaningje pon atengke labangso pillar lake 1972 aningkansi kethirthip along-e biponlo. Lasi chomang atum ke amethang ahavar pu kachipu ke aron ave puta ningje pon. Lapuson adu ahoi kachihumri pon thek apot Tapat arong gaonbura lapen rong arat atum ta ansose kachesong akardom pajirdun. Hemari Bongrung report, Karbi Daily News. Meghalaya pen Assam Kenangsot ke Block 1, Block 2. Labangso border ahoi adoi aputhak kaita kachekormar, kachebongsai aputhak kapangsramji aphansi nelitum aphan akam klembomlo. Non pen chot kali, ha 1985 aningkan manda nelitum klemlo, 97 aningkan nelitum klembomlo, sorkar pen nelitum kethan amu. Lapen non give and take policy, longle phelang kachipiseroji pu Assam government lapen Meghalaya government atum chekrodet aphi, bangso aphi nelitum mathalo, labangso abudi abang lake budi kangli, Karbi akhei aphan, Karbi Anglong arat aphan hingnodak abudi apotsi kham khedun nangji pusi nelitum kedamtang May chiklo Daklang Hemphi along nelitum bang 100 bak do, Block 1, Block 2, la Songja pu chekrong atum thekmechot mechot atum chepangrumsi nelitum ahoi cheraikom amei pu nelitum sengdetlo. Meghalaya pen Karbi Anglong angbong ke border alam ke kachebohong ave. Athema lake 1951 aningkan Boundary Commission atum a-recommendation atengsi bang nangphlak-etlo, nangthak-etlo. Bangso aputhak ke thin thin asorkar chekroilo. Pen ako 1969 aningkan ta ako bangso alam pithir thulo. Meghalaya Autonomous State kelong aningkan ta. 1972 aningkan ta Meghalaya full-fledged separate state kelong ahut ta bangso alam pithir ta. Lasi bangso alam kachebohong avelo nelitum anta thu pen ke. Hela 1971, 51, 69, 71 kapithir tang ateng othip lo tangte border ke problem avelo. Ihak MP, MLA, minister keman kangtung atum ladak Karbi Anglong kedo punar korte atum aphan nangchongthoipo. Je Block 1, Block 2 ke lake aphrang le Jaintia alongle, lapusi ili non Meghalaya lamthu nangpo, non election hailo tangte ili ke Meghalaya si dun longpo pu lahai kachongthoi aning kethe pibom apotsi dak kedobom punar korte atum ta kroidunbomsi lahai alam ke klangchok. Block 1, Block 2, dak Khanduli chot kali, Tapat chot kali, Langkoroi chot kali, atum aphan kelang pangkre the-o. Ko sorkar pen, Karbi Anglong sorkar pen, Assam sorkar pen. Isi klardak angthek ke pulo nang non Amreng. Ningkan 50 soselo Kheroni pen ha, ningkan kilometer 50 adak kahelo atovar anta selam thekthe. Hamren district headquarter pen ladak border kevang atovar lo anta semat peme thekthe. Block, Chinthong Amri kedam atovar Ambenai pen neli atovar lo anta helam thekthe. Pen kaprek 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 dopiklo dak kelang pangkre. Lapusi rat atum dak ahoi adoi kedo arat atum punar korte atum punon, Karbi atum punon, aning kebi, aning kangsangse lapen sorkar aphan aning kethe kave dokoklo. Lapusi lata isi alamlo. Si Block 1, Block 2 apharman vet, la border apharman vet, council pen special budgetary allocation abang helam nangpo.